Sekarang ini, mulai banyak sekali beredar mechanical keyboard kelas ekonomis dengan kualitasnya yang diklaim tidak murahan. Salah satunya seperti mechanical keyboard yang ini, yang membuat semua orang dapat merasakan sensasi mengetik dan bermain game menggunakan mechanical keyboard. Inilah dia, NYK Mechanical Keyboard KM09. Mempunyai desain tombol floating dual injection dan full anti-ghosting yang diklaim membuat keyboard ini lebih tahan lama daripada keyboard membrane atau rubber lainnya. Di bagian sisi dari keyboard ini juga dihiasi dengan line aluminium yang memberikan kesan mewah pada keyboard ini. NYK ini menggunakan Keil Blue Switch yang sangat clicky dan ada feedback saat ditekan, seperti saat kita mengklik mouse. Di belakang keyboard ini juga diberikan slot untuk kabel manajemen untuk memberikan kesan rapi di meja komputer kalian. Lalu di sisi atasnya juga dilengkapi height adjustment untuk mengatur ketinggian keyboard kita agar sesuai selera. Hanya saja di antara semua keycaps yang menyala, tombol escape tidak bisa dibuat transparan, jadi tidak terlihat lampu LED di tombol ini. Tetapi menurut saya itu tidak mempengaruhi kerennya si NYK KM09 ini. Karena si NYK KM09 ini mempunyai beberapa fitur LED modes dan custom seperti ini. Ini adalah mode default dari KM09, yaitu spreading mode, atau dengan bisa juga menekan Fn ditambah PS. Lalu jika kita menekan Fn ditambah SL, maka kita akan masuk ke breathing mode. Mode ketiga yaitu dengan menekan Fn ditambah PB, yaitu single key on mode. Mode keempat yaitu yang saya suka, yaitu ocean wave mode dengan menekan Fn ins. Lalu yang kelima dengan menekan Fn ditambah HM, yaitu running mode. Lalu yang terakhir, jika kamu menekan Fn ditambah PU, maka akan masuk ke mode single key off mode. Jika kamu menekan Fn ditambah del, maka keyboard akan kembali ke setelan default. Lalu, jika menekan Fn ditambah N, maka LED akan mati semuanya. Jika kamu ingin kustomisasi, juga bisa hanya dengan menekan tombol Fn ditambah PD. Lalu di-set ke angka 1 sampai 9. Jadi menurut saya, kesimpulan dari NYK KM09 ini adalah keyboard mechanical terbaik dari segi harga dan kualitas yang diberikannya. Dan saya sangat menyukai dan merekomendasikan keyboard ini
untuk kamu-kamu yang ingin mempunyai mechanical keyboard dengan budget yang cukup murah tapi mendapatkan kualitas yang mantap. Oke, sekian dulu review dari Poris Gaming kali ini. Salam gaming, bye bye.